va. Cuidado. Gracias. Cuidado. Porque nos vamos a meter aquí ya. A la derecha, que nos vamos a meter aquí ya. Bien. Ahora hay aquí una bajadilla con cuidadico, que tiene un cangilón y ya está todo el pescado vendido hoy, ¿sabes? El castillo. ¿Sabe dónde está o no? Aquí cuidadico,
Esto más seco que su puta madre, ¿sabes? Cuidadito aquí en la carretera.